Hola chicos, bienvenidos a la clase de ortografía y gramática con la señora Hotz. El día de hoy vamos a aprender cómo suena la letra G con las vocales A, O, U, I, E. La G con la A suena ga, la G con la O suena go, la G con la U suena gu. Pero la G con la I suena ji, como si fuera J, ji. Y la G con la E suena G, como si fuera J. Entonces dice la canción: ga, go, gu, pero, ji, je. Ga, go, gu, pero, ji, je. Ga, go, gu, pero, ji, je. Consonante inconsistente. Gallo gordo, gallo gordo. Le gustó al gigante Genaro. Ga, go, gu, ji, je. Bueno, pues ahora ustedes van a escribir las palabras que utilizan estas sílabas. Y recuerden que la G con la A suena ga, la G con la O suena go y la G con la U suena gu. Pero la G con la I suena ji y la G con la E suena ge.